No ja, wy sieten yn de auto foar dizze tredde auto en stoenen eigenlik te wachtsjen, want we soenen fuort. En op dat momint hearden we dus dat de tredde auto de tent ynflein wie. En toen binne we natuerlik direkt wer werom gong. Wat tref je dan oan? Ja, in chaos en slachtoffers. Ha je in idee wat de oarsaak no wie? Nou, wat ik begrepen ha, is de auto ôfslein en is de sjauffeur der dus útstapt, de eigenaar fan de auto, en hat ûnder de motorkap de auto wer opnij opstarten. Mar doe stong er yn de fersnelling. En dus is er út himsels riden gongen, want de sjauffeur koe ek net mear achter it stjoer komme. Dy hing as it ware op it portier. En doe hat er ja, eigenlik troch dy hiele tinte is er hinne gong? Hy is door de helte fan de tinte hinne gong, ja. Ja. En hoefolle minsken wiene dêr noch op dat stuit? Nou, gelokkich net safolle. Want iderien siet natuerlik yn de auto om te fertrekken. Dus dêrfoar sieten der 100 minsken, mear dan 100 minsken yn de tent. En ik tink dat der no noch in 15 oer wienen, ja.